bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Dia Primero, kan Disyembre 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, 45% ang narehistro kan Albay Provincial Health Office sa vaccination coverage. Lampas 5,000 katao ang nabakunahan sa ikaduang aldaw kan vaccination drive sa Legazpi City. Mientras na lampas sa 163,000 na mga Bicolano ang natudukan nin bakuna sa primerong aldaw kan National Vaccination Campaign. Pagtanom kan mga paraoma sa Libon Albay, posibleng maatraso na naman. Sa lado national, epekto kan Omicron variant kan COVID-19 posibleng maisiyan sa masunod na simana. 2.5 milyones na Pinoy ang natudukan nin bakuna sa primerong aldaw kan National Vaccination Campaign. Paggamit nin face shield, pigadalan sa tahaw kan patakot kan Omicron variant. Malacanang naniniwala na kaya pang makamtan ang pagtalubo kan ekonomiya. Sa ibang nasyon, tulong estudyante gadaan sa pambabadil sa Michigan, sospechado arestado. Sa lado rin sports, mga PBA imports, ipapairaro mo sa height measurement. Detalles kan bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tibay mas abot kaya na mag-Bear Brand araw-araw. Sinabi kan Department of Health Regional Office 5 na maabot sa total na 163,285 mga Bicolano ang nabakunahan sa primerong aldaw kan tulong aldaw na bayanihan bakunahan National Vaccination Campaign kontra sa COVID-19. Sa nagsinabi na ang Kabicolan iyo ang ikalima sa entero nasyon na may pinakadakol na bilang nin mga individual na natawan nin bakuna. Sinabi ni Noemi Brun, DOH Health and Education Promotion Officer, na ang data pigdala uman na mga dudugangan pa, mantang ang ibang mga local government units dahil pa man nakakasumiter kan sa indang kompletong data. Idinugan pa man niya na ini nasa 45.80% kan 384,320 daily target na itinalaan kan National Vaccination Operation Center para sa Kabicolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Uminabot ning total sa 5,227 katao ang natudukan ning bakuna sa ikaduhang aldaw ka National Vaccination Campaign sa Legazpi City. Sa pinaluwas na final report, nagpapahiling na sa nasabing bilang ang 4,826 kaini ang sa primerong dose, mantang 397 naman sa ikaduhang dose asinapat sa booster shots. Ang datos na tipon halis sa nagkapirang vaccination sites, tiring sa mga barangay, shopping malls, pati na sa Camp Simeon Ola. Ngunyan na daw, piglalauman ni Papadagos pa man giraray ang pagbabakuna, kung kaya madudugangan ang bilang kan mga mababakunahan, tanganing makamtanan pagmamauot na herd immunity sa mga masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Mientras tanto, sinabi kan Albay Provincial Health Office na sinda nakarestro rin 45% na vaccination coverage o 987,196 sa target na 70% kan populasyon sa probinsya para makamtan ang herd immunity. Sinabi ni Kim Palacio, Albay Provincial Vaccination Center Secretariat Focal Person, na ang rapo-rapo nakarestro din pinakahababang vaccination coverage
na nasa 15% sana, sunod ang Bakakay na may 26%, mantang ano Villar na kay Guamanin 28%. Kaibong na lado, ang tulong nangangenot na may pinakalangkaw na vaccination coverage sa target population, iyo ang Legazpi City na may 80%, mantang ang Tabaco City ay Guanin 60%, Asin Santo Domingo 50%. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sinabi kan Police Regional Office 5 na nasa 98.38% kansa ng mga tauhan ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Sinabi ni Police Major Malu Kalubakib, tagapagtaram kan Camp Simeon Ola, na 11,387 kan 12,000 tauhan kan pulisya sa Kabikolan ang natawananin 2 dose, mantang 1,280 ang nakaresibi na kan sa ng primerong dose. Siyang sinabi na sa tabang kan iba-ibang ahensya de gobyerno, ang PRO5 mantinidong porsigido na magkaigwan ng resilient community sa laban kontra COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Sa tahaw kan kamunduan na sinapar ka nakaging 15 taon matapos magrapado ang bagyong Reming. May paglaom asin kaugmaan na nailing sa mga residentes kan Barangay Padang, Legazpi City. Sa pagrumdom kan dakulang epekto kan super bagyo, ipinangadyeng una ang mga residentes na nagkagaradan kausa kan kalamidad kung sa insa gudgunyan kadakol ang daipa nakukuha. Kaibong nalado, matapos magkaigwanin candle lighting sa Memorial Shrine, ang mga residentes kan barangay tinauan man ni relief packs alis sa Ako Bicol Party List na may kamautan man na makatabang lamang sa sendang pangangaipo lalo na ngunya na nasa tahaw pa kan pandemya kausa kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Posibleng mahaloy pang makatanom giraray ang mga paraoma kan Zone 7 Barangay del Rosario, Libon, Albay dahil sa grabe kaatrasadong patrabaho kan dam kan National Irrigation Administration. Sigun kay Farmers Irrigation Association President Jesus Orasa, day inutob kan kontraktor kan niya na paghurunan ninda kay baan si Albay 3rd District Representative Didi Cabredo kanakalis ng simana na hihidalion ang patrabaho kay ini bilang pag-antisipar sa panahon ng taguran. Ipinaliwanag ni Orasa na Setyembre 30 ngunin na taon dapat tapos na ang proyekto alagad tagkod sa ngunyan di pa ini napapakinabangan asin naghahagad pa nin tulong simanang extension ang kontraktor. Sinabi ni Orasa o ni Orosa, nakakahurunan niya ang 180 miyembro kan organisasyon kung ano ang say na magiging desisyon kung tutugutan ang niya, kontraktor o isasara na sana ang dam, tanganing makapuo ng magtarok dahil sa maabot na ang mga similya nin paroy hali sa Department of Agriculture. Sa buong nalado, nakaabot na sa karaman kaniya Provincial Engineer na si Jesse Bainas sa nasabing sitwasyon kung kaya tulos sining nagbisita sa lugar asin nagpromisa sa mga paraoma natatawan niya ninordenan kontraktor kan proyekto na tapuso na ini sa lalong madaling panahon. Iyan ang primero gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Ang pipili ko, itong mapagkakatiwalaan, mayong korupsyon. Pigpipili ko, itong probado ng padangat kita. Pinipili ko itong makustugan buot na pinaglalaban kitang nangangaipuhan ng boses. Pareho po kita nin pinili. Ako po si Leni Robredo. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. Ako po si Kiko Pangilinan. Para sa Indo, tungkulin ko pong manindigan asin magtabang hanggat kaya. Ang pinili ko para maging Vice President kan Banwaan, Kiko Pangilinan. This is a paid advertisement. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right,
for a healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Kung most recommended ng doctors ang Wilkins Distilled Water, We highly recommend joining Worth a Win sa Wilkins promo. may chance manalo ng 1 million pesos. Weekly prizes na 50,000 pesos at instant cash vouchers. Just buy 7-liter Wilkins distilled water to join. This is Marian. And Ding Dong Dantes saying, Kayo ay worth manalo at worth a Wilkins. Create a PayMaya account to join the promo. Promo runs from October 15 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1422 series of 2021. Worth the win sa Wilkins Distilled and Paymaya. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise.
Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahukbulong asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes at 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. An oras hatod sa Indokang Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Detalles Cambareta sa Lado Nacional. Biglalauman na magsumiter nin withdrawal of candidacy si Senador Bongo sa COMELEC sa mga masunod na aldaw matapos sining mag-atras kan sa iyang kandidatura para presidente sa 2022 election. Kinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na sigo dahil pwedeng salidahan kasunod kan pahay kaning pag-atras. Tayong ipinalawanag na ang ginibo ni Go iyo ang voluntary withdrawal ng gustong sabiyon daing kasalida.
Idinugang pa ni Jimenez na dapat personal na magsumiter ng Statement of Withdrawal SIGO sa COMELEC. Maabot sa 2.5 milyones sa mga Pinoy ang nabakunahan kontra sa COVID-19 sa primerong aldaw kan Bayanihan Bakunahan Vaccination Program. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe na nasa 2,554,023 na COVID-19 shots ang naitudok ang mga bakunador mantang puntiriyakan gobyerno na makabakuna sa 9 milyones na mga Pinoy sa vaccination drive na matatapos ngunyan na aldaw. Sa total na doses na naitudok na kaaging aldaw, ang pinakadakulang bulto na 366,000 nasa Calabarzon. Posibleng abutan pa ni sarong simana bago maisiyan kung ano talaga ang posibleng epekto kan Omicron variant kan COVID-19 sa mga fully vaccinated individuals. Ina sinabi ni DOH Epidemiology Bureau Chief Dr. Alatea de Guzman sa pagsasabi na padagos pang pigaadalan kan mga eksperto ang may kinaraman sa ibang variant na pagsasabing mas madaling makaulakit kaysa sa Delta variant. Tayong sinabi na sinda nagdalaom na magkakaiguanin informasyon kung gurano kadakula o kasadit ang epekto kan variant sa epekto kini sa bakuna. Tayong tanawanin doon na halato na sa nanguna ang magiging resulta kan pag-aadal. Maski may patakot na Omicron variant kan COVID-19, sinabi kan Malacanang na sina naniniwala na ang Pilipinas pwede pang magkamit kan sa inang target na 4 hasta 5% na economic growth sa katapusan kan taon 2021. Sinabi ni Cabinet Secretary and Acting Presidential Spokesman Carlo Alexi Nograles na nagsabi na ang National Economic and Development Authority asin mga economic managers may kinaaraman digdi kung kaya sila naniniwala man na kayang makamtan ang economic growth target. Idinagdag pa man niya ng unya na padagos ng nagbaba ang positivity rate kan COVID-19, kaya pa kan gobyerno na mataparan ang economic growth target. Bareta Harley sa ibang nasyon. Daman sa Michigan, tulang istoryante ang nagadaan mantang anom na iba pa ang irido kay riba ang paratokdo sa nangyaring pambabadil sa sarong high school sa Oxford, Michigan. Mantang sarong istoryante ang inarestar asin nasa kustudya ng unyan kan mga otoridad. Sinabi ni Under Sheriff Michael McCabe na ang suspitsado nagpapatok ni nagkaparang beses ang suspitsado na sarong 15 anyos na istoryante tulos man na inarestar na di man nagpalag matapos magpapatok nin 15 hasta 20 beses gamit ang semi-automatic handgun. Barata sa lado ning Karawat, pupunan na kan Philippine Basketball Association ang pagsukol sa langkaw kan mga imports na mga kawat sa 2021 Governor's Cup na iyo ang mamarka sa primera best na ang liga magkakaiguanin reinforcement poon kan taon 2019. Sinabi ni PBA Commissioner Willie Marshall na 7 o 8 imports ang nagabot na sa nasyon alagad kay puha na makapasar sa height limit na 6 feet and 6 inches bago man sila matugutan na magkawat sa indang respetibong teams. Tayong sinabi na ang pagsukol sa langkaw kan mga imports gigibuhon sa Biyernes. Bareta sa kamugtakan kan panahon, nasa linya ang pag-asa. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon, northeast monsoon no amihan ang nakakapekto sa norte asin sa sentro kang Luzon. Mantang kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang tropical storm na may international name na Nyato na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility ay pigakalkulong nasa distansyang 1,385 kilometers sirangang kang Legazpi City, Albay o nasa coordinates na 13.4 degrees north, 136.5 degrees east. Naglay ang kusog na duros na abot sa 85 km per hour. Asin pagbugsuning duros na abot sa 105 km per hour. Nagihiro pa siring sa Sulnopan, Norte Sulnopan, sa rikas na 15 km per hour. Ang naturang bagyo ay may posibilidad na maglaog mo niya na pagkaldaw ng Miraculous sa laog kang Philippine Area of Responsibility. Kung sakaling makalagon niya sa Philippine Area of Responsibility, ay bibigyan po itong local name na Odette. At ito pong naturang bagyo ay pigilauman na. Magre-record pa sin malayo man sa nasa
Philippine Area of Responsibility o kaya sa satuyang nasyon. Dahilan kaya ng satuyang forecast na niya na pagkaldaw ay mababa pa rin syempre ang posibilidad na ang naturang bagyo ay maglandfall o di kaya ay makapekto sa satuyang nasyon. Digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sundo, mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulong maluyang pag-uran. Moderato sundo, mapusog na duros na halis sa norte ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato sundo kuminsan maadon. Kinatayang agwat ng temperatura pigil uman santas poon 24 sundo 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:52 ng pag-aga. Asin masulnot at yan na alas 5:16 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Iyan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules, Petsa 1, kan Desyembre 2021. Sa pangara kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, Ramer Tanay sa Lado Teknikal asin Pag-asa. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako mo po si Edwin Taral na nagsasabing salamat kan sino bagantabay. Hello pala dyan kay Miss Ariela Alegre kan Puerto Vista. Thank you very much for being so accommodating. Thank you. Good morning. Yan ang DCGB. Barata alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon. Masunod na. Pagkalipas lang kainin. Hello everyone, ini po si Mayor Noel Rosal, kang siyudad kang Legazpi. Sa Giraray Tabi, iniinganyo ko ang gabos. Mari na tabi magpabakuna. Ang sa indong lingkod po, binakunahan ki Sinovac. Almost 6 months na po ang nakahagi. Mahalig po nindo, any vaccine is better than none. Kaya ako po, Giraray, bako nang bilang alkalde, bilang kababayan nindo, na importante yun po na magpabakuna for our own safety and the safety of our family. Kaya po, any vaccine, ang Sinovac po, dakulang bagay na proteksyon para sa gabos. Salamat, keep safe everyone, mabuhay, God bless. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms